Чӑваш наци конгресӗ вӑй илсех пырать. Иртнӗ съезд хыҫҫӑн ҫак юхӑм вӑйланни уйрӑмах сисӗнчӗ. Паян конгресӑн уйрӑмӗсем кашни район-хуларах йӗркеленсе ҫитрӗҫ. Тинтерех чӑваш хастарӗсем республика тӗп хулинче те чӑмӑртанчӗҫ. Авӑн уйӑхӗн 24-мӗшӗ ЧНК историне кӗрсе юлчӗ. Ҫак кун Шупашкар администрацийӗн пысӑк залӗнче хулара пурӑнакан хастарсем, вӗрентӳ, ӑслӑлӑх, культурӑпа ӳнер, производство тата ытти енӗпе тӑрӑшакансем пуҫтарӑнчӗҫ. Кунтах Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Николай Угасловпа унӑн ҫумӗ Петр Ивантаев, ӗҫ тӑвакан комитет пуҫлӑхӗ Валерий Клементьев тата ытти хастарсем пулчӗҫ. Шупашкар пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов тӗп хулари ырӑ улшӑнусемпе паллаштарчӗ. Май пулнипе усӑ курса пухӑннисем Леонид Черкесова хула пурнӑҫӗнчи хӑйсене кӑсӑклантаракан тӗрлӗ ыйтусем пачӗҫ. Шупашкар хулин пуҫлӑхӗ кашни ыйтӑва татӑклӑ хуравларӗ. ЧНК президенчӗ Шупашкар хулин хисеплӗ ҫынни Николай Угаслов хулана аталантарас ӗҫре Конгресс хастарӗсем яланах пулӑшма хатӗррине пӗлтерчӗ. Чӑваш наци конгресӗн президенчӗн ҫумӗ Петр Ивантаев пухӑннисене конгресӑн тӗп тӗллевӗ тӑван йӑла-йӗркепе чӗлхене упраса хӑварасси тата ӑна аталантарасси пулнине шута илсе тӗп хуламӑрта Чӑваш наци конгресӗн уйрӑмне туса хума шутланине пӗлтерчӗ. Кӑҫал чи малтан Трак тӑрӑхӗнче чӑвашсем чӑмӑртанчӗҫ. Унтанпа Чӑваш Енри пур районта та ЧНК уйрӑмӗсем йӗркеленчӗҫ. Шупашкар хули уйрӑмне туса хурасси вара ку пархатарлӑ ӗҫе йӗркелесе ярассине вӗҫлет. Шупашкарти Патӑрьел ентешлӗхӗн хастарӗ Василий Пушкин тата пухӑннӑ ытти хастарсем те ку ӗҫ питӗ кирлине палӑртрӗҫ, ку пуҫарӑва ырларӗҫ. Тӗп хулари Чӑваш наци конгресӗн уйрӑмӗ чи кирли тесе пӗтӗмлетрӗҫ. Николай Угаслов хӑйӗнчен ку ӗҫе ертсе пымашкӑн Конгресӗн президиумӗн пайташне Эдуард Бахмисова сӗнчӗ. Президиум пайташӗ Юрий Зорин вара хӑйӗнчен Василий Федотов профессор кандидатурине ырлама ыйтрӗ. Ларӑва пухӑннисем сӗннӗ кандидатсен пултарулӑхне тишкерсе пӗр сасӑллӑ пулса ЧНК Шупашкар хулин уйрӑмӗн ертӳҫи пулма Эдуард Бахмисова суйларӗҫ. Ҫак ларурах ҫӗнӗ уйрӑм канашне те ҫирӗплетрӗҫ. Пурӗ 28 хастар ку ӗҫе тимлеме тивӗҫ пулчӗҫ. Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем хула пуҫлӑхӗпе Леонид Черкесовпа тӗп хулана аталантарас ӗҫре пӗрле тӑрӑшса ӗҫлеме калаҫса татӑлчӗҫ. Ҫӗнӗ ЧНК уйрӑмӗ вара ҫитес вӑхӑтрах ӗҫ планне ҫирӗплетсе хӑйӗн ӗҫ-пуҫне пуҫласси пирки тӗв турӗ.